Kedamtang Chiti niphai throksi adap Uttar Borbil Police Outpost angkang dhorom song chipupe pin pen bang kethom Bengali atum aphan FIR kipipon. Kedamtang arni bang kethom Bengali atum japonsi Uttar Borbil along kedo an arat Bengali atum chingrumsi Karbi arat aphan kangton kangthi kiputot, CEM aphan kiputot ajok pini Karbi akhei do-an chingrumsi ning kipung chepaklangponsi Center Dengkimo apam pen nangchijengsi thana outpost along lamhoi pipon. দল সংগঠন মিলি আজি ইয়াত লুৰিণখেতি আউটপোষ্টত আমি আহিলোঁ, FIR কাগজখন দিবলৈ। তপন দাস, দশৰথ দাস আৰু দীপক দে, এই তিনিজন ব্যক্তিক সোনকালে, অতি সোনকালে এৰেষ্ট কৰিব লাগে, এইটো আমাৰ দাবী। আৰু আমি ইয়াত লুৰিণখেতি আহিলোঁ এইটো বিষয়টো লৈ। সিহঁতে ছিক্স শ্বিডিউল মানে বুলি কৈ আছে। ছিক্স শ্বিডিউল কি বিষয়ত আপোনালোকে মানিলে? তপন দাসক মই সুধিব খুজিছোঁ, ছিক্স শ্বিডিউল যদি আপোনালোকে মানে, মাটিৰ অধিকাৰ খুজিবলৈ আপোনালোকে ক'ৰ পৰা অধিকাৰ পালে? আপোনালোকে ছিক্স শ্বিডিউলৰ ভিতৰত মাটি খোজা অধিকাৰটো আছে নেকি? আপোনালোকে চাই লওক, ভালকৈ চাই লওক। আৰু একবাৰ যদি এনেকা হয়, আমি বহুত ডাঙৰ কৰি আন্দোলন কৰিম। সকলো কাৰ্বি আংলঙৰ জাতি জনগোষ্ঠী মিলি পেলাই আপোনাৰ বৰবিলত আমি আহিম। কাৰ্বি মানুহ কিমান আছে, কিমান নাই, সেইবিলাক আমি দেখাম। আৰু দীপক দেক আমি এটা ইয়াৰ পৰা ভাবুকি দিব খুজিছোঁ, আপুনি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ CEMৰ কাৰণে উঠাব পাৰে, নমাব পাৰে, সেইটো কেপাচিটি আপুনি ক'ৰ পৰা পালে? কিমান জনসংখ্যা আছে আপোনাৰ লগত? ইমান দম যেন আপোনালোকে দেখাইছে, কিমান, ক'ত পালে এইবিলাক পাৱাৰটো? Lamhoi kipi amen Topon Das, Dipok Dey lapen Dasara Das, latum bang kethom aphan aron ateng pen ingnang vek nangji pusi kachesong athe khei pacharvoji aphansi kam keklem. Lapen KSA atum pen ningje ponthu dak kedo akengsang aso aphan longle alo an ingthan-etsi dak pen plung nangji puta council asor aphan choningri pon. Lapen jongsi latum aphan ingnangne pute kachesong ansose ingthur ponji puta pachini pon. এইটো পাব নোৱাৰে, এইটো কনষ্টিটিউশ্যনত লিখা আছে। আৰু BJP government যদি কনষ্টিটিউশ্যন যদি সিহঁতৰ ডিমাণ্ড ওপৰত যদি পূৰণ কৰে, একচেপ্ট কৰে, তেনেহ'লে বিজেপি গভৰ্ণমেণ্ট কনষ্টিটিউশ্যনটো, কি কয় আপোনাৰ, এইটো মানি নোলোৱা, এইটোহে ক'ব লাগিব। Breakers of constitution, law breaker বুলি আমি ক'বলৈ বাধ্য হৈ যাম। গতিকে আপুনি বেংগলী হওক বা বেলেগ নন ট্ৰাইবেল হওক, যে আপুনি নিজে জানিব লাগে সেইটো এৰিয়াটো গভৰ্ণমেণ্ট অফ ইণ্ডিয়াহে কাৰ্বি ট্ৰাইব বা ST ট্ৰাইবৰ কাৰণে দিয়া হৈছে। সেইটো জেগাত আমাৰ যি অধিকাৰ আছে সেইটো নিজে জানিব লাগিব মাত নামাতা আগত। যোনটো মন্তব্য সিহঁতে ছিক্স শ্বিডিউল বিৰুদ্ধে তেওঁলোকে যোনটো দাঙি ধৰিছে, এইটো কেতিয়াও আমি কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থা লগতে আমি ইয়াত যিমান দল সংগঠন আছে, আমি কেতিয়াও এইটো মানি ল'ব নোৱাৰোঁ, গ্ৰহণযোগ্য নহয়। তেওঁলোকক মই আপোনালোকৰ মিডিয়া থ্ৰুদি এইটোৱে মই ঘৃণা কৰিছোঁ আৰু তেওঁলোকৰ মন্তব্যক লৈ মই তেওঁলোকক মই কণ্ডেম কৰিছোঁ। আহি থকা দিনত তেওঁলোকে যদি এনেকুৱা মন্তব্য আৰু ইয়াত ছিক্স শ্বিডিউলৰ নিয়ম তেওঁলোকৰ 1951ৰ পিছৰ অহাবিলাকৰ ইয়াত মাটি অধিকাৰ টোটেলি নাই। আৰু ইয়াত মই ইয়াত আপোনালোকৰ চেনেল মাধ্যমৰ পৰা মই কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলক মই একটাই মই ৰিকুৱেষ্ট কৰিব বিচাৰিছোঁ, 1951ৰ পৰা যিমান ইয়াত অহা বিদেশী, বাংলাদেশী হওক, বাংলাদেশীবিলাকক টোটেলি ইয়াৰ পৰা মাটিৰ পট্টাৰ পৰা কেঞ্চেল কৰিব লাগে। ইয়াত লিজ পট্টা নহয়, ইয়াত টোটেলি সিহঁতৰ মাটি পাট্টাই টোটেলি ইয়াত সিহঁতক শেষ কৰি দিব, টাৰ্মিনেট কৰি দিব লাগে বুলি মই কাৰ্বি আংলং অথৰিটিক, মই ডক্টৰ, কাৰ্বি আংলং অথৰিটিক মই আপোনাৰ চেনেলৰ মাধ্যমৰ পৰা মই তাৰ বিৰুদ্ধে ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ। Lapen Gulson Bey ahin pen KAAC keja atum aphan kachiningri ponthu, sonni alam pen bang kethom atum aphan ingnang vek nangji. Lapen Phuloni ahavar arat aphan tractor hum throkkep pinangji. Jongsi lasonni ason piponpe pute kachesong ta chesong nangkokpo puta pachini pon. ওপৰত বেয়া বেয়া মন্তব্য দিছে। আমি অত্যাচাৰ কৰিছে বোলে তেওঁলোকৰ ওপৰত, আমাক এলিগেশ্যন কৰিছে। কিন্তু সেই তেওঁলোকৰ মন্তব্য কমপ্লিটলি আনপাৰ্লিমেণ্টাৰী, অসাংবিধানিক। আৰু আমি ষ্ট্ৰংলি আমি তেওঁলোকৰ ওপৰত কণ্ডেম কৰিছোঁ, নিন্দা কৰিছোঁ। আৰু আজি এই কাৰ্যসূচীখন কিয় আমি ল'বলগীয়া হৈছে, বাধ্য কৰিবলগীয়া হৈছে, ইয়াত প্ৰত্যেকজন ব্যক্তিয়ে জানিব লাগে। ইয়াৰ মূল কাৰণটো হ'ল আমাৰ ফুলনি সমষ্টিৰ প্ৰায় 90%, 90% পৰিয়াল বা ব্যক্তিয়ে তেওঁলোকৰ নিজৰ মাটি দখল, নিজৰ মাটি দখল থাকিলেও তেওঁলোকৰ মাটি খেতি কৰিব পৰা ক্ষমতা নথকা পৰিয়াল প্ৰায়। Thom a Bengali amonit atum pu nangkoklo, Deepak Dey, lapen Topos Das, lapen, ya, Dasara Das. Alanglitum bang kethom amonit atum ladak Karbi Anglong a constitution arkanpet pen, Indian a constitution arkanpet pen alangtum lam kaningje lake junodak lapen kechokche lapen itum deng un-e Karbi akhei atum, Karbi arat atum. Athe Sixth Schedule netum aphan jakong nangkipi, kedo kethak jakong nangkipi lake non het pen kali. Nelitum ha British adin ahut pensi labangso a right, labangso adhikar netum aphan nangpilo. Laso atengsi pini arni same Karbi Karbak, East donon, West donon netum laso ateng mesi dobom lapen dambom. Lapen non he jong kevang a Bengali atum, alangtum aphan pudamlo pote, alanglitum ke Bangladeshi a Bengali atum, Bangladesh pensi kevangchot. Ha 1971 aningkan ahut, ladak Assam along, Karbi Anglong along, adim acherso dopo ajoinesi, alang refugees aphan dak nangkepichot malomso aphan, dover non pu aphan ta kali, lapen halabangso kevan ahut, nanglitum aphan land rights nangpiji pu ta dak kechak ave, constitution along ketok seta ave, lapen nangtum kopine agreement ta thangta seta ave, seta pini arni alangtum Karbi akhei aphan, Karbak aphan, langropsi, langplotsi, ilitum aphan nangkangton nangkangthi, nangkiputot nangkipu abangke, netum chechak un-e pusi pini labangso protest netum kedamlo. Pini netum jongsi SP pen permission do asonte netum ha rong an kedamsi, hadaksi protest, bike rally, car rally damsi, hadak an netum hadak protest kedamji alam dolo seta netum aphan SP ahin pen pulo, labangke permission avepin ke nangtum damlongle, klemlongle pu ajoinesi, pini netum ako dak ongdung pen, netum hadak elong adim pen vangsi ladak an, netum dak thana an FIR nangpi aphansi vanglo, lapen laso kevang alamthe lahelo, mo he jong neli kipu bang kethom atum aphan, pini penap abang latum aphan arrest vek nangji, latum aphan jongsi arrest vek pulote, nelitum ako kachesong sodak pen chesong thujilang pusi netum kachesik do. News report, KTV News.